maaf, Jogo Insinyur Herawati Baralegada, sananglah hati manarima. Stasiun kereta di Simpang Haru singgah lalu di sawah. Niatlah lamu dabatamu, tapi baru kini tak sampaikan. Enggak. Alim ulama cadiak pandai sarato sana buah jirak buah kinari dibawa orang dari Palembang Siriah galak pinang manari mali Allah datang putiah kapeh dapet delie putiah hati baka ada kami adokan Siriah nan sacabia pinang nan sagato talata dalam carano taleko katanya Siriah sacabiak minta dikunyah, pinang sagato minta dimakan. Tando putih hati kami nan mananti. Assalamualaikum. Iko batu baraleknya Vivi Jo Kedo dia. Kalau manlin mencali anak kame kau hilang kamalin mencali. Sana saya yang malam jo barabah balam lalu barabah mandi pucak cimpa gorang patakan saya yang salam satu samba lalu salam kembali minta maaf kapadonu sana gitu nambah samu kasadonyo sana. Indah basi bak jo basi sia indah baing gojo babate salam tahun jua kana banjongan 100 salam kai salaman. Jewek salam dari Malin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku Cina Minang Para TV puta lagu ceda.
Nah sana jadi maling kini sedang berada di UPI. UPI kok gedungnya paten-paten rancak sana. Dalam rangka pai barale Vivi Josikedo anak ibu Erawati, Insinyur Erawati bu, Insinyur Erawati Kepsek kok arti kapalo sekolah, kapalo jamba, bos gadang di SMK 7 sana. Betul dia? Ya Bu Erawati kan anak barale. Itu sana. Di sana maling calik kini kula banyak karang-karang bungus koto ciet 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 nah itu banyak maling sampai kaluanin tuh. Nah sana 40 modenyo keseruan acara baraleknya Vivi dan Kedo kok anak ibu Insinyur Erawati kok sana. Calik deh 40 mode keseruannya. Jangan kama-kama tetap di Kucing Minang spesial baraleknya Vivi dan Kedo. Putar lagu sini. Sakinah mawadah warahmah atas anak kita Vivi dan Keido ya, anaknya Bu Hera, kepala SMK Negeri 7 ya, Padang.